Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Къе чна сельское поселениедин кьил кьиле аваз Гадалган Султанович, ахпа чи ЖКХ-дин Касумкент сервисдин руководитель Гъалиб Ибрагьимдинович кьиле аваз чна еке тир кӀвалах тухвана и дезинфекциядин патал. Има гзаф чи гьукуматда, маса гьукуматра и кӀвалахар кьиле физва, дезинфекциядин кӀвалах, и коронавирусдиз килигна, гьакӀ има къенин юкъузни чна чи районда авуна. Районда и кӀвалахар Нариман Шамсудиновича вичин постановлениедал штаб создаватьна, вуч руководитель штабдин кьиле аваз, ахпа гьаник Роспотребнадзордин, главврач больницадин, чи структураяр, глав сельских поселенияр, ахпа МЧС-дин структурадин работникар, гьабурухъ галаз еке тир штаб кьиле тухвана. ГьакӀ има и месэла арадал акъатайдалай кьулухъ гзаф тир еке тир кӀвалах тухузва чи райондани. Авай лагьайтӀа, вири сельских поселенийри къачуна хлор, дезинфицирующий средстваяр гьазурнава, ахпа запасар, гьам дезинфекциядиз хьайитӀа, гьам циз ягъиз хьайитӀа, хлорироваться чи къведай тар, ахпа маса ихьтин учрежденийри чи школьный, дошкольный образовательный гьазурвал акунва, гьабурни гьа дезинфицирующий средстваяр тухвана хьиз кӀвалахар тухванва. Алатай гьафтеда чи Кьасумхуьруьн территорияда паркар, скверар, инсанар кӀватӀзавай чкаяр Далгат Султановича вичин работникар кьиле аваз акъудна хьиз авунва. Исятда чун алай паркни СтӀал Сулейман, квез чизва, и площадь алайди, гьамни дезинфекция авунва, и кӀвалахарни кьиле тухванва. Ахпа школа директорри, заведующий детсадри чпин территорияр, тарсар авачтӀани, воспитательный кӀвалах тухузвачтӀани, чпин коллектив галаз экъечӀна и кӀвалахар кьиле тухвана и тешкилна. Гьелбетда, им еке тир кӀвалах я, исятда и дуьньядал, чи гьукуматда аквазва гьикьван ксар, и ам жезватӀа, и азардиз, вирусдихъ рекьизватӀа, гьакӀ има вилик пад вири гьукуматри, и кьилери гьукуматрин, и чкайрални и кӀвалахар кьиле тухвана хьиз кьиле физва. Ахпа муькуь глав сельских поселенийрини гьа кӀвалахар чпин чкайра, хуьрера, клубар алай чкадал, ахпа сельских поселений учрежденияр алай чкадал, ахпа мискӀинрал, маса халкь кӀватӀзавай кимерал, гьа чкайрални кӀвалахар кьиле тухвана дезинфекция. Ахпа авай лагьайтӀа чаз ихьтин куьмекди абурни жез. Асанди Алиевича инал чпин районни Дагъустандиз патав кӀвалахзавай хтана хьиз, абуна хлорамин хканва чпин, и маса ана регионда, гьада вичин патай са шумуд виш кило хлорамин гана хьиз гьа кӀвалах авунва. Ахпа муькуь поселенийриз куьмек гузва, ахпа куьмек гузва чаз, маскаяр ийизва, инал са шумудра чи сайтдиз акъудна. Нариман Шамсудиновича штаб кӀватӀал гьанал, телевидениедани чна къалурна, Аскеров Максим Маюдинович вичин патай 8000 уже гьазурна халкьдиз гузва, жунани вичин патай къачузвайди я, куьнни вичин ийизвайди я, вичин мажибдал вичин пул гана. И сада мана авачиз. Анал ахпа чаз Бабаев Магомед лугьузвай чи предприниматель, Махачкъалада авай, гьада вичин патай материал хкана, исятда куьзва чи швеяр, швеядини, вичин патай квена хьиз гьабурни чна халкьдал агакьарзава. Ахпа гьакӀ ибур многоразовый абур ийизвайди маскаяр, гьакӀани одноразовый маскаяр са шумуд агъзур хкана хьиз куьмекар чи больницадиз, райондиз, халкьдиз гузва. ГьакӀ има къенин юкъузни чна и дезинфекция тухванвай тир, чухсагъул Бабаев Магомед Садиковичаз, гьада чаз гана техника, чна уже 6000-лай башламишна хьиз, обелисклай, ахпа площадьлай и спикерзавай поворотдалди, ахпа мад и пуд булахрал физвай пад, маса и элуьтхуьрел физвай консервный заводдилай рекьер, ахпа анал алай учреждение вилик патар, трёхэтажный здание, двухэтажный зданиеди, милицайрин, ина МФЦ-дин, дворец культуры вилик патар, ихьтин скверрин вилик патар, ина машинар къвезвай автостанцияр, гьахьтинбур, халкь кӀватӀ жезвай чкаяр, продуктовый магазинрин вилик патар, ахпа гьабур чна дезинфекция авуна. ГьакӀ има Далгат Султановичани и патан вичин куьмек гана, ихьтин хлор гана, и кӀвалахарни чи районда кьиле фена. ГьакӀ има за икӀ кӀанзава Далгат Султановичаз, гьелбетда, и районда халкь гзаф я, 14-15 агъзур кас яшамиш жезвай чка я, ахпа инсанарни атун-хъфин гзаф ава, и чи республиканский рехъни гьамиша движениедик квайди, и кӀвале алай пуд райондай, гьакӀ има гаф лагьана кӀанзава, гьихьтин четинвилер вилик акъвазна, и вуч кӀвалах авунатӀа. Четинвилер лагьайла авазва гзаф четинвилер. Исятда чна инал амай вахтунда авуна чна площадкаяр, скверар, вири чи исаддик, опрыскиватель гьабур гана чна гьатта кӀвалахар. Основной вопрос авайди, Лазар Абидинович, Гзаф четин я чи халкьдихъ галаз амиз. Инал площадка авунваз Берекат кафедин кьулухъ. Са шумуд сеферда гьар неделяда михьирайтӀани инсанри гъиз, ящикриз вегье тийиз, вегьезва гьа вилик гадарзава. Коробкаяр хьайитӀа, коммерческий магазинрай гадарзавайди я. Гьатта, если чна гьа кӀвалахар вилик пад кьатӀуртӀа, гьана гьанлай мумкин я азарар гьабур къарагъун. Чна сифте-сифте чи халкьди чагай вири кӀвалахар жедай туш, чаз инсанри, халкьди куьмек гана кӀанда. Ну, амма ихьтин четинвилер абур чна чал къачунва, чна ийизва, Нариман Шамсудинович, штабда чаз совещанияр абур тухвайла кьулухъди чна гьа кӀвалахар вилик пад кьазва. Ну, чагай вири кӀвалахар жедач, ну, са тӀимил кьван халкьдини куьмек гана кӀанда. Ну, Гъалиб Играмудиновича постоянно лагьай вахтунда мусорар абур гзаф ава, ихьтин кӀвалахал чпивай жедай куьмекарни гузва, гьа касни агакьзавач. Ну, за халкьдивай тӀалабзава, мусорар гадардай вахтунда мусорный ящикриз гада. Иса машинар физвай чкадиз вахтунда, машин къведай вахтунда по графику акъудун. Ну, мад масадди ам авач. Чухсагъул. Гьелбетда, гьуьрметлу районвилер, гзаф зегьмет чӀугвазвай чи Касумкент сервисди. Чизва, алатай йисара, икьван йисара, чна чи районный бюджетдай куьмек гуз, сельпоселениедин поддержка гьа идара хуьзвай тир. Им кьвед лагьай йис я, единый оператор хьанва, ахпа бюджетдай куьмекар гудай хьтин абур амач, халкьдивай пул кӀватӀна кӀанзава, лап четин я исятда алай вахтунда. Ахпа и руководитель чи Касумкент сервисдин Гъалиб Играмудинович еке зегьмет чӀугвазвайди, еке коллектив я. Исятдани за квез авайвал, квез чизва гьа михьивилиз гьикьван зегьмет чӀугвазватӀа, инал Кьасумхуьруьн территорияда са шумуд уборщица михьзава, майдандилай башламишна атӀа куьгьне мекъуьз кьван. Ахпа мусор и чи поселениедин территорияда, квез чизва гьикьван, Кьасумхуьруьн, Элуьтхуьрелай башламишна, Кьасумхуьр, ЦӀийи хуьр, анал Сийидхуьр, Кьахцугъар, гьабуру зегьмет гьабуру чӀугвазвай квез, на самом деле аквазва. Са юкъуз мусор амукьай вахтунда са неделяда и по графику уборка ийизвайди гьикьван ихьтин проблемаяр создавай. ГьакӀ има, Гъалиб Играмудинович, квез чан сагъ, чан сагърай, гьелбетда, рекьяй генани чна зегьмет чӀугун хъийида. ГьакӀ има, гьикӀ ятӀа, вучиз куьне кьве гаф лагьана кӀанзавай михьивилерин патахъай. Сара, михьивилерин патахъай, и азарар хкаж хьана, ихьтин къалабулух атайвайди дуьньяда, и михьивилин амай проблема генани артух хьанва, генани проблемный хьанва, вучиз лагьайтӀа михьивал авачирвайди арада къвезвайди я гьар жуьре азарар, гьар жуьре ихьтин чӀуру кӀвалахар. Ну, исятда, куьне лагьайвал, Влад Сабидинович, гьукуматдин участие фактически амач и кӀвалахра. Халкьди гайи пул, бюджетный организацияри гайи пул, магазинри гайи пул, гьадалди, гьа бинедаллаз чна гьа пулунихъ авун кӀанзава ийидай кӀвалахар. Кал чи тӀалабун гьам я, михьивал хуьн кӀанзава сифтени-сифте. И халкь исятда кӀвале ацукьнава, чӀехи пай кӀвале ацукьнавайди, гьелбетда, ихьтин са муькъ зир-зибил гзаф хьанва. Гьабурни чун ахчуз алахъзава, ихьтин жезмай кьван ихьтин максимально кӀвалахар ийизва. Ну, гьелбетда, кӀвалахзавай инсандиз вичи мажиб гана кӀанзавайди, вичи вахтунда гана кӀанзавайди. Самый четин, самый кьацӀай кӀвалахар, гьабур ийизвай инсанар, в смысле, михьивал ийизвай инсанар, гьабур халкь патахъай гьабуруз генани ихьтин артух ихьтин внимание хьун лазим я. ГьакӀ авайди заз ихьтин тӀалабун я халкьдивай, вичи вахтунда вичи гуда, вичи оплата авуна за мусор, циз, муькуь эквериз, газдиз гьикӀ гузватӀа чна физ очередда яна гъана пул гузвайди. Гьелбетда, чазни гьахьтин я мусор патахъай авун кӀанзава, вичи вахтунда гана кӀанзава, пуд вацрал, ругуд вацрал садра гун тавурай, вичи вацра-вацра гурай, кьве вацрал садра гурай. Гьахьтин тӀалабун я, тахьайтӀа кӀвалахар авайди я, по графику физвайди я, Кьасумхуьр, ЦӀийи хуьр, ихьтин лап ихьтин дикъетдивди, внимание гузва чна кӀвалахдиз, чаз чизва, что райондин руководствони гзаф машгъул я гьа кӀвалахдал, вучиз лагьайтӀа им райондин центр я, атай хъфей инсанди вил акьазвай чка вири гьа ина авайди я, гьакӀ авайди я. Амай хуьреризни внимание гузвайди я, но ина более ихьтин глубоко это поставлено, гьакӀ авайди я. ТӀалабун гьахьтинди я, михьивал хуьх, халкьар, жемятар, са чаг жедай туш, виридан куьмекдалди чна са жуьреда хвена кӀанзава авай къайдада и алай вахтунда. Чухсагъул. Чухсагъул, Гъалиб Играмудинович. Гьуьрметлу юлдашар, за квез лугьун, исятда дезинфекция кӀвалах авадаз башламишна чна, уже 7000-ни жезва и кӀвалах, уже пуд лагьай югъ я и районда чна кьиле тухуз. А так и скверра, школайра абуру, это, кьвед-пуд неделяди вилик уже кьиле тухвана гьабуру ийизвайди. Гьелбетда, халкьдиз чир хьана кӀанда, им гила, инсан экъечӀдалди, машиндиз яд гун патал гила хулар квай яд язавайди, гьакӀ им и кӀвалах организовать авурди. Михьивал има любой ихьтин вирус, любой ихьтин микроб къвезвайди чкӀинвал хьайи вахтунда. Михьивал хвейила, вахтунда гелкъвейила, вахтунда килигайла, кьацӀур тур вахтунда, заз чиз и чи тӀебиатни ихьтин садиз амукьда, хъсандиз амукьда. Начагъвилерни гьакӀ арадал къвезвайди. ГьакӀ им гзаф тӀалабзава, михьивал хуьн, гьар са кӀвале, гьар са хизанда, куьчеда, мягьледа, маса ихьтин экъечӀай чкада, площадьда, инсан кӀватӀ жезвай чкада, мусор гадриз хьайитӀани, валлагь, гьа мусор кӀватӀзавай инсанриз гьам атана куь гъенел мусор гахчуна, михьивал хьайи вахтунда гьикьван хъсан гьуьрмет я гьа инсанриз, гьа водительдиз, гьа рабочийдиз, гьа трактористдиз, гьа ацукьна миза. Ахпа инал площадкада, и Берекат магазиндин кьулухъ инал статуправлениедиз, анал физва анал. Гьанал урнаяр алатӀани, площадкаяр авунва, гъиз гьанал къвалал гадарзава, гьанал агалай вахтунда аниз кас, киз, кал физвач, анал гъиз вилик гадарзава. ТӀалабда вичин урнадиз ганар михьивал хвена кӀанда. Гьелбетда, исятда чи республикадин глава Владимир Абдулвиличан Васильеван гуьзчивилик квай чи район акатнавай пилотный проектдик. Пилотный лагьай вахтунда им икӀ я, исятда программаяр ава «Чистый район, чистый город». Гьа гьадал бинедаллаз чна мусорный площадкаяр создаватьна, техника къачуна, рабочий чкаяр авуна, ахпа и кӀвалах кьиле тухузвайди, михьивал кьиле тухузвайди, гьакӀ им тӀалабда квевай куьмек гун. Чаз квевай кӀанзава, гьуьрметлу районэгьлияр, еке тир куьмек. Куьмек михьивал хуьх, кьацӀурмир, ахпа гъвечӀидазни чӀехидазни ихьтин лагьай вахтунда ина аялар чи куьчейра ава, школадай хквезва, школадиз къвезва, гьакӀ им михьивал хвена кӀанда и къайдада. Ахпа и мусордин пулни оплата авуна кӀанда, яма куьне гьанал гила авай кьадарла ава, 10000 ам тӀимилни хьанва, но куьне гузвай гьар вацра 100 манатдал, 200 манат хьайитӀани, гьадал еке кӀвалах туькӀуьзва и чи организация. Вучиз лагьайтӀа ана зарплатадин месэлаяр ава, горючийди, техника куьгьнеди я, ахпа и анал вахтунда гуз жезвач, вахтунда оплата жезвач, гьахьтин еке проблемаяр создаватьзава. ГьакӀ жезватӀани, гьахьтин кӀвалахар аватӀани, инал Далгат Султанович ала, ахпа Гъалиб Грамдинович ала, гьа кӀвалахар аватӀани, четинвал аватӀани, гьа инсанар, зегьмет чӀугвазвай рабочияр, и коллектив сад вахтундани акъвазнавач гьабурун кьиле аваз. Михьивал ийизва. Гьа четинвилик аватӀани ийизва. ГьакӀ им тӀалабда куь патай куьмек гун, и пулуналди, маса ихьтин михьивилелди, куьмекдалди, санал авуна хьи, михьивал хвена кӀанда. ГьакӀ им заз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, чи райондихъ сагъвал хьана, и акъатнавай исятда тӀуьхуьн, лугьуди лезгидалди гьадаз, гьам са касдизни ихьтин, садазни ихьтин, ам тахьуй, зиян тахьуй гьадакай. Сагъвал хьуй чи къвезмай несилди, чна хвена кӀанда тӀебиат михьидаказ, сагъвал аваз гьабуруз, пака ихьтин чна арадал гъанвай скверар, паркар, ихьтин дараматар гьабуруз ишлемишда, регьят хьун патал, гьабуруз сагъвал хьун патал. ГьакӀ им чухсагъул, чан сагърай, заз чиз инал чна, инал авур ихтилатар, инал Нариман Чтинович постоянно контрольда авайди гьа и месэлаяр, маса месэлаярни, заз чиз куь куьмекдалди чна абур кьиле тухвана хьиз, и арада атанвай азарни гьамани мукьвара вахтунда вуч амукьдач. ГьакӀ им квез сагъвал хьуй, агалкьунар хьуй, квез чухсагъул, сагъвал хьуй. Са гаф захъ лагь, Василий Владимирович. И накьни къе са кьве-пуд юкъуз и чи чӀехи машиндилай водитель Назима кефияр авач мад, адаз ихьтин са кефсуз хьанвай кас ава хизанда, вуч а чкада алача. Ахпа чна жедай къайда ихьтин центральный улица, центральный абур михьзава, ЦӀийи хуьрени, Кьасумхуьрелни. Ахпа за тӀалабзава халкьдивай са гъавурда кьун сад-кьве юкъуз. Мажибар вахтунда гуз жезвайвиляй кас къвезвач кӀвалахдай а чкадизни. Гьама заменятьдай кас авач, смена водителя авач. ГьакӀ авайди маса михьи машин ракъурна чна чавай, ихьтин газель, Лада жедай чкаяр михьда, сад-кьве юкъуз куь гъавурда кьун кӀанда халкьарни, что ихьтин машин татайвайди мусор хутахрай, жезмай кьван чи гьаятдиз хутахрай, къе атанач, значит, пака къведа, или михьи юкъуз къведа, или ихьтин акьван чимин хьанвач эллигда, гьаваярни пис туш, гьакӀ авайди чи гъавурдани кьун кӀанда определённый ситуацияди. И чӀехи тӀалабун я михьивал хуьн, чи гузвай адаз оплата авун кӀанда адаз. Сагърай, чухсагъул. Василий Владимирович, авазва. Исятда основной вопрос, и питьевой вопрос. И фадлай чаз исятда марфарни къванвач, атӀа чилер къубудик ядни тӀимил хьанва. Инсанривай за тӀалабзава яд къенятдиз ишлемишун, салариз акъат хьун. Питьевой ци патахъай хьайитӀа, питьевой ци, ана, булах, хилер ятар, къубур ятар авазвайди я. Ана ихьтин, чаз ихьтин арзаярни къвезва, яд чаз къубур яд кӀанзавай туш, саларри ава къубуррияр, михьирзавач инсанри, абур михьир тур вахтунда алахьиз куьчейра жезва ятар, гьахьтин арзаярни жезва. За тӀалабзава квевай жемятар, къубуяр гьар вичин саларай физвай къубуяр, гьабур михьирун. И варарал алай мусор хьанай, къум хьанай, щебёнка хьанай, исятда гила суварар гьабур я, гьавани дини позволятьзава, и куьче пата кӀвалахдай. Гьар вичин сала гьикӀ кӀвалахзаватӀа, гьа куьчеда варцивилик квай чкаярни гьакӀ михьирнавай тиртӀа, гьабурни чаз еке куьмек тир, халкь патай амизва. Мад масахьтин абур авач, ну, тӀалабзава гьар вичин кӀвалерин вилерик квай чкаяр, гьабур амур вахтунда, лазим тир чаз икӀ гзаф куьмек жезва. Гьахьтинал исятдинал уборщицайри михьирзава. Нянихъни амизвайди я, пакамахъни. Аваз маскаяр алукӀна физва, а маска, влажный салфеткаяр, гьабур гъилера абур михьирна гьанал гадарна твазва. Ам куьне куь михьивал туш ийизвайди, куьне, наоборот, халкьдиз ам ийизвайди. Вучиз лагьайтӀа а маска гадарай вахтунда бес гьадал вири аламукьзавайди. Абур са, ам авуна са разный пакет туна гадарна кӀанзавай шейэр я. Дуьз ихтилатар инал ийизвайбур, Далгат Султанович, Али Бургандинович, гьелбетда, хъвадай цин проблема, гьуьрметлу районэгьлияр, чи районда жезва. Квез чизва цӀинин кьуьд гьикӀ атанатӀа, ахпа анал дагъда жив авач, исятда йикъара совещаниедални проблема ава и Самур каналдини, и чи каналрин. Лап агъуз аватнава, марфар живер авачиз килигна. Исятда дагъдани ледникар лап авай туш, тӀимил авайди. Гьабур цӀрални ихьтин еке ятар къведай туш. ГьакӀ има авай яд ишлемишна кьенятдиз, гьам багъдиз куьзтӀани авуна кӀанда график, сад гайи вахтунда масадан гудайвал. Ятар рекьерани ишлемишдиз гьакӀ хьана кӀандач. Вучиз лагьайтӀа, цин проблема ава исятда. Началась туш там, тӀебиатдин вичел кьуниз. Ахпа кьвед лагьай хъвадай цин патахъай. Хъвадай цин яд авачир чи каналра уровень, вацӀун уровень агъадиз аватай вахтунда, и булахрани ятар жезвач. ГьакӀ има тӀалабда кьенятдин, инал ийизвай ихтилатар дуьзбур я, и кьенятдин вахтунда гьакӀ яд саларани, абуруз тахьай вахтунда садаз хъвадай яд авач, ахпа куьне гузва куь къелемриз, тарариз, гьабуруз. Ам дуьз жедач. Проблема ава лап исятда вири хуьрера. Особенно ЦӀийи хуьре инал, мукьвара чна аваз инал, фена Далгат Султанович, чна гьабуру работникар аваз ЖКХ-дин, ам авуд гьана, хорошо чалай ча гьикӀ ятӀани гьа ситуация аниз хьана, жагъани источник хьана, подключатьна, добавить хъувуна яд ам иши. Ну, гьа гьанани кьеризва, ихьтин вахтуналди кьуна яд, салариз тагана, и кьенятун кӀватӀ хъвадай яд. Чухсагъул, чан сагърай.